قال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано боху: خالفوا المشركين, мушрик нахана хилпало йойла аша. Ай, цара дешчун бӀостанехьа дойла аша. ووفروا اللحى وأعفوا الشوارب. Мажош гулйойла аша, мажош юьтийла аша. وأعفوا الشوارب, мекхаш дӀадохийла аша. أعفوا الشوارب, Ӏелимнаха муха маьӀна даьккхина, балдаьлла, совдаьлла долу мекх дара, иза дӀадаккха дезаш ду. Вукху риваятехь جزوا الشوارب аьлла, ларг аьлла, вукхахь قصوا الشوارب аьлла, цастар аьлла. Доцца аьлча, мекхаш дӀаларгар суннат ду. Уьш деха, балдаьлла тӀехула а долуш, деха леладар, иза мегаш дац, хьарам ду. Мушрик наха деха лелош хилла. Иштта догара персой бац, цара хӀун деш, мекхаш дита, деха мекхаш лелош хилла цара, мажош дӀайохуш хилла цара. Уьш мушрик нах ма бай, цӀена Ӏибадат деш болу нах, АллахӀца Ӏазза ва Жалла ширк деш болу нах. Цара иштта деш хилла. Цундела вайна мегар дац царах телха. ХӀинца вайна тӀехь бусалба бу бохуш болу наха, цара хӀун до? Пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, мекхаш дӀаларг аьлла, мажа гулъе аьлла, мажа йита аьлла, вукху риваятехь куьйгаш тӀе ма доьттийла аьлла, еха мажа лелар ваджиб ду, масийтта хьадис деана мажа йитар. Ӏеламнаха массарна хууш ду мажа йитар ваджиб дуй бусалба динехь. Цхьаболчара чӀагӀде суннат ду аьлла, делахь дукхах болу Ӏеламнаха тӀаьхьаберг мажа лелар ваджиб ду. Ваджиб бохург ду, ахь и лелийча хьуна ял ю, ахь и лела ца яхь хьуна къа а ду, ахь дӀаяккхахь хьуна къа ду бохуш дерг ду иза. ХӀинца тахана бусалба нах хӀун до, гӀийла ийман долчу нах хӀун до? Мекх дуьтий, хьаькхна мажа дӀайоккху. Иза хӀун хуьлу? Пайхамарс хьоьга мекх дӀадаккха аьлла, мажа йита аьлла. Хьо бӀостанехьа деш ву-кх. Ахь мажа дӀаяьккхина, мекх дӀадаьккхича-м Ӏеса вара эр дара вай. Ца хууш вара эр дара вай. Амма хьо мекх а дитина, ахь мажа дӀаяьккхича, оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элчун нийса бӀостанехьа хӀунда до ахь иза? Ва иштта оццул чӀогӀа пайхамар муьтӀахь ца волуш муха хир ву бусалба стаг? Хьо бусалба кхоьллина хилча, бусалба дай-наной а хилча, бусалба нахана юкъахь Ӏаш хилча, и меркӀал мекх латийна, мажа дӀа а яьккхина муха лелар ву бусалба стаг? Мажа дӀайоккхуш волу стаг Ӏеламнаха теш хӀоттуш ма вац. Жайнаш чохь мажа дӀайоккхуш волу стаг фасикъ ма ву. Фасикъ АллахӀан муьтӀахь хилар, юкъе, муьтӀахь хиларе дӀавирзина стаг ву иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мажа йолуш хилла, асхьабаш мажош йолуш хилла. Мажош тӀе куьг тухуш дан а дацара боху Ибн Ӏумарс. Хьаж, Ӏумрат дечу хенахь буйнца хьа а лоций, оцу буйнал сов яьлла дӀайоккхура ша, дӀайоккхура шаьш аьлла. Къуръан чохь Муса пайхамар вуьйцу оьгӀазвахана хьавеана дӀа, АллахӀ волчу, Ӏазза ва Жалла, шен ваханчу хенахь, шен тӀе Таврат туссучу хенахь, цига ваханчу хенахь хьавеача, ХӀарон шен къам юкъахь висина, витина хилла, оцу къомо цхьа эсана Ӏибадат дина хилла цара. Шен оьгӀазвахана, ахь Ӏибадат хӀунда дайтина аьлла, шен ваша мажа тӀера хьаозийна хилла цо. «يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي», аьлла хилла цо. «ХӀай, сайн нанас вина волу сан ваша, мажа тӀера хьа ма ийзавехьа ша», аьлла ХӀаронца. ХӀароне мажа хилла. Иштта Ӏумар ибн Хаттаб волчу цӀогара, цо Риммигара, Римский империгара, цо Шам хьаяьккхинчу хенахь, церан ХӀиракъл олуш ву, Иракл олу цунах оьрсаша, цигахь цара гиланчу ваийтинчу хенахь мажа дӀаеш хилла иза. Ӏумар дитта кӀел вижа Ӏуьллуш, тӀекхаьччу хенахь, и хьа ма гинна, Ӏумар, радияллаху анху, дӀавирзина хилла бах цунна, цунна дегаза хаьтта, цунна юьхь тӀе мажа дӀаеш и стаг гича. Иза имам Захабис воккха Ӏелам стаг хилла-кх, цо шен жайнаш чохь, цо шен Аль-Кабаир олуш жайна ду-кх цуьнан, даккхий къинош хьахийна, цу юкъа хьахийна цо мажа дӀаяккхар. Дуьххьара дӀайоккхуш болу нах, цо дуьххьара йина Лут къамо цара яьккхина ю бах иза. Цо цхьа боьрша нах лелош, товш доцуш цхьа боьха цхьа хӀума болх лелош болу нах хилла-кх Лут къамо лелош. Цара уггар дуьххьара цара яьккхина бах и мажа дӀа. Вала хьахадо цо шен жайни чохь. Цундела боьрша стаг мажа дӀайоккху мегар дац, хьаькхна мажа дӀа а яхна, леза ве хьаькхна, цӀанвелла хьава мегар дац, и вай дайша лелийна бохуш цхьа нах бу, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи ца лелийна вай дайша. Баккхий нах хьо муьлхха, хьо хьалха шира сурташ хьуна гинчу хенахь, баккхий нах яккхий мажош йолуш, сурам куй болуш ма хилла нохчий, нохчий хилахь Кавказе мел берш а. Вай дайша лелийна дац мажа дӀаяккхар. Дешна нах, баккхий нах, вайн даг мел бохуш, баккхий нах мажош йолуш хилла-кх. ТӀаьхьа до совет Ӏедало кӀел дахана долчу хенахь, цу хенахь дӀаяьхьна йолу мажа, и дӀаяьхьна йолу мажанаш, уьш дайша лелийнарг лелийна бах йиш яц вай иза. Иза вайн керла юкъа деана хӀуманаш ду, бидӀат ду и мажа дӀаяккхар, бусалба нахана юкъа деана долу. Амма баккхий нах хьале, баккхий нах дика нах, Делан гергара нах, уьш мажош йолуш хилла бу шаберш а. Муьлххачу хьажал хьо, сурташ тӀе хьаьжча, уггар шира долу сурташ тӀе хьаьжча. хуьлийла, имам Шамил хуьлийла, Байсхар хуьлийла, кхин верг хуьлийла, хьо цхьа хьалха заманчохь хилла долу, цхьа цунна хьаьжча, массо а мажош йолуш бу-кх уьш. Валлаху таӀала аӀлам. Цундела маж дӀаяккхар хьарам ду, мегар дац, Ӏеламнаха барт хилла ду иза.